Чи хуьруьн къене эцигнавай спорткомплекс бицӀи, мини-футбольный поле ачухун патахъай чна тӀалабда Нариман Шамсудинович кьиле аваз, къенин кент атана гьакӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. ИкӀа, ахпа икӀа. Яхъа. Да, гьа са капарни гъин квачна. Мубаракрай, балаяр. Алло, гьуьрметлу тир мугьманар, гьуьрметлу тир хуьруьнвияр. Къе чи хуьруьн къене чӀехи межлис аваз, чи суварин юкъуз къе чаз эцигнавай цӀийи спортивный комплекс, гъвечӀи мини-футбольный поле поздравить ийиз райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович атанва. Чна нубатдин гафни сифте гьадаз гуда. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, мугьманар чи, азиз тир балаяр. Гьакъикъатда, им сувар я чи районда. Вучиз лагьайтӀа мергьеметлу кӀвалахар районда, мергьеметлу инсанар, гьабурун гьунар артух жезва. Им чӀехи мергьеметлу кар я, чӀехи идара я спортдин. Тадаракламишнавай вири алай девирдин истемишунрихъ галаз кьадайвал эцигна вахкун, им чӀехи игитвал я. Заз эвелни-эвел чухсагъул лугьуз кӀанзава Абдулмежидоврин хизанриз, абурун мукьва-кьилийриз, ихьтин идара, ихьтин имарат халкьдив вахкана, инал жегьилар вердишарун патал, абурун беден сагълам хьун патал, абурун школайрилай гуьгъуьниз чпин спортдин рекьяй гьерекатар авун патал, гьабурукай пагьливанар хьун патал авунвай чӀехи мярекат я. Гьелбетда, футболдиз артух фикир гана кӀанзавайди, и къенин поле ачухунини чаз фикир гудай мумкинвал гузва, идаз кьетӀен фикир гун тирдини субутарзава. Им чи районда пуд лагьай мини-футбольный поле ачухарзавайди. Пакамай муькуь юкъуз Макьарал ахьтин мини-футбольный поле ачухарда. Гележегда Кьасумхуьрелни эцигнава са тӀимил кьван кӀвалахар амани хъийида. За чидай гьалди, умудни кутаз кӀанзава гележегда саки вири хуьрера ихьтин полеяр къагъун патал чна зегьмет чӀугвада. Амма идан лайихлувал ам я хьи, има гьукуматдин харжар авачиз Абдулмежидоврин хизанри чпин патай эцигнавайди я. ГьакӀ хьайила еке-еке чухсагъул квез, инал зегьмет чӀугунвай инсанриз, им гъвечӀи месэла туш, са куьруь вахтунда ихьтин хъсан иер, гуьрчег, алай девирдин вири истемишунар гьисаба кьазвай имарат ахкун. Гьавиляй мад сеферда Абдулмежидоврин хизанриз, Чингизаз, чи тренердиз лап еке-еке чухсагъул. Идакай менфят хьуй, им ишлемишдай сагъвал хьуй чи халкьдиз, чи жегьилриз, чи жаванриз, има чешне я амай юлдашризни. Мергьеметлу кӀвалахрикай рахайтӀа, чна веревирд авурла эхиримжи йисара саки миллиарддив агакьна мергьеметлу крар авунва. Школаяр, садикар, музеяр, спортдин идараяр, мукьварал КӀварчагъани спортивный комплекс ахкуда, гьанални ихьтин мини-футбольный полени жеда. Яни ихьтин кӀвалахар гележегдани давам хъжезва. Вири мергьеметлувал ийизвай, Аллагь рикӀел алай инсанриз еке-еке чухсагъул, аферин. Мад сеферда, гьуьрметлу Агъа СтӀалрин жемятар, и чка, инал Кьулан СтӀалрин, Кьасумхуьруьн гирведал алай, сергьятдал алай чка, им гуьрчег жезвайдак са шакни алач. Инал гележегда хъсан санаторийни жеда, инал хъсан рехъни жеда. Амай кӀвалахарни чал алакьдай кӀвалахар чи фикирдик ква, гьабур кьилиз акъудун патал чна зегьметни чӀугвада. Мад сеферда квез чухсагъул, инал кӀвалах авурбуруз, строителриз, вирибуруз. Ихьтин идараяр, ихьтин имаратар спортдин рекьяй иллаки артух хьурай. Сагърай, чухсагъул. Нубатдин гаф чна чи хуьруьнви Алиметов Альберт Гажимагомедовичаз гуда. Ассаламу алейкум, жемятар. Куьне ихтияр гайитӀа, зун урус чӀалал рахада. Вот это событие сегодняшнее, оно великолепное событие. Значит, не только для ашагастальцев, это хорошее событие вообще для всего района. А создание вот таких полей, это за собой преследует очень большие цели. Огромное количество детей будет оторвано от улицы, они будут здесь заниматься спортом. На этих полях будут воспитываться хорошие спортсмены, достойные люди этого района, этого села. И я хочу сегодня поблагодарить вот организаторов этого, значит, вот этого футбольного поля, которое они создали здесь. Конечно, семья Абдулмеджидовых, Чингиз, он день и ночь здесь, значит, занимался этим вопросом. Но я хочу особо поблагодарить и, в общем, выразить вот благодарность вот Расулу, Мамееву Расулу Сергеевичу. Он главный спонсор. До сих пор скрывалось его имя, не говорили. Ну, Расул молодец, Расул просто молодец, он финансировал, значит, а Абдулмеджидовы все вместе там и участок там вот выделили и так далее. Конечно, большое спасибо главе администрации Нариману Шамсудиновичу, главе администрации села Низами нашему, то, что вот помогали, поддерживали создание вот этого спортивного, значит, вот этого стадиона. Но я хочу всех вас поздравить с этим мероприятием. Я думаю, что в этом районе сегодняшнего дня, не только сегодняшнего, и в дальнейшем тоже будут создавать такие спортивные комплексы, которые направлены на благо этого района, благо нашей молодежи, потому что молодежь — это будущее нашей нации. Они должны подавать пример. Мы должны гордиться вот всеми хорошими, воспитанными выходцами с нашего района. И я вас хочу всех сегодня поздравить с этим мероприятием. Удачи вам всем. Всего доброго. Нубатдин гаф чна гуда управление образования начальник Эминов Къачабегдиз. Гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу чи коллегаяр, муаллимар, чи дустар, чи Агъа СтӀалрин жемят. Дугъриданни, къе чи районда мад са сагъламвал хуьдай, сагъламвилин макан ачухзава. Заз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьа и месэла рикӀел атана, и дугъриданни хъсан ихьтин макан арадиз гъана къе чун иштиракчияр язва ихьтин чӀехи торжественный событиеди. Мамеев Расул, чи Абдулмежидоврин хизан, гьамиша за лугьузвайди, гьар са мергьеметлу инсандиз чна икрам ийизвайди, вучиз лагьайтӀа мад ихьтин и шейэр эцигзавайди я чи акьалтзавай несил патал, акьалтзавай несилдин сагъламвал хуьнин, чун сад хьунин месэлаяр. И мукьвал вахтара са кьве йикъалай чаз чи гьукуматди чӀехи мярекатни кьиле физва, День единства народов Российской Федерации. Чи чӀехи держава тир, чи гьукуматда дугъриданни гьамиша ихьтин чӀехи месэлаяр физвайди я, женг ийизвайди я, чи амай гьукуматриз къалурзавайди я чи викӀегьвал, мягькемвал. Къуй къе мярекат ачухзава, берекатлу месэла хьурай чаз, чи веледриз, чи хизанриз, чи аялар гьамиша сагъламвилин, ихьтин чандин сагъвилин рекье хьурай, чи муаллимрин чан сагъ хьурай, кӀвалахрал меслят чизвай гьамиша сагъ хьурай куьн. Чухсагъул. Нубатдин гаф чна чухуьруьнви спортдал жегьил вахтара гзаф рикӀ алай Эседуллаев Алимамед стхадиз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу мугьманар! Квез къецин юкъуз ахъайзавай и гуьрчег, хуьрел, райондал мешреб гъизвай спортдин имарат мубаракрай. Квез и спортдин имарат, футбольный мини-поле ишлемишдай чандин сагъвал хьурай. Чи хуьре, чи районда жезвай вири ихьтин кӀвалахар, гуьзел, гуьрчег, хъсан патахъай машгьур жезвай кӀвалахар ва гьабур ийизвай ксариз Аллагьди къуват гурай, квез мад мубаракрай, чандин сагъвал хьурай. Гьуьрметлу тамашачияр, къе чи мубарак ийиз Магьарамдхуьруьн «Леки» футбольный командадин чӀехиди Рафик стха атанва квез мубарак ийиз. Буюр, Рафик стха. Салам алейкум. Квез къенин югъ мубаракрай, ахъайнавай искусственное поле чи жегьилриз мубарак хьуй, хьуй абурукай еке чемпионар хьуй, еке командайра къугъвадай, Анжида, Барселонада, Ювентусда, хьуй, квез мубарак хьуй, генани сагъ чухсагъул. Нубатдин гаф чна Абдулмежид Абдуселимовичаз гуда, вучиз лагьайтӀа гзаф пай зегьмет чӀугунвайди гьабурун хизанда я къе. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, райондин эгьлияр чи. Значит, Олег Митяева манида лугьузвайвал, как здорово, что мы сегодня здесь собрались. Собрались по этому прекрасному поводу. Это для нас праздник. Это для ашагастальцев, для всех жителей района это большой праздник, незабываемый праздник. Побольше бы нам вот таких мероприятий, побольше бы вот таких поводов, чтобы нам собраться. Конечно, чаз чизвайвал, главные инициаторы этого дела — это Расул и Чингиз. Ну и когда они выступили с такой инициативой, я их поддержал, сказал, что это нужное дело. Нариман Шамсудинович их поддержал. И вот благодаря вот инициативе вот этих молодых ребят, вот сегодня у нас появилось вот это мини-футбольное поле, построенное по всем международным стандартам ФИФА. Къе ваъ, чаз инал и поледал тухуз жезва именно по линии футбола любые соревнования международного уровня. Дай Бог нам, чтоб гьа йикъарихъни чун агакьрай. Вот эти ребята, я считаю, да, на сегодняшний день совершили своего рода маленький, но подвиг. Это служение своему народу, любовь к родине, это служение месту, гнезду, откуда они акъатай чеб. И ещё одно я бы хотел бы сказать. Я уверен, пройдут годы, и чазни жеда чи Роналдуяр, Мессияр. Я чувствую это, я лагьана хьи, и зи Агъа СтӀалрин хуьрни, и Агъа СтӀалрин молодёжьни гьамишанди спортдал рикӀ алаз авай инсанар тир. Я помню даже своё время, когда мы завоевали здесь первый кубок района. Это для нас, для молодых ребят, какой был большой праздник. В этот прекрасный день я бы хотел бы поблагодарить всех тех людей, которые принимали участие в строительстве этого спортивного объекта, этого спортивного сооружения. Огромная благодарность Нариману Шамсудиновичу Абдулмуталибову. Признательность Омару Шамсудиновичу Абдулмуталибову, директору завода «Рычал-Су», которые помогли всем, чем смогли. Спасибо главе администрации села чи Низами стхадиз. Я уверен, что чи вири кӀвалахар вилик кумазма. Глава администрацияди Нариман Шамсудиновича вичин патай чаз лагьанва и рехъ асфальтировать ийида, в смысле подъезд к спортивному сооружению, парковка и так далее. Большое ему за это спасибо. Заз аквазва чи районда хъсан кӀвалахар гзаф жезвайди. Заз кӀанзава, чтобы у нас на малой родине, в Дагестане, на большой, большой России, заз гзаф хьана кӀанзава именно того, чего нам так не хватает, справедливости. А там, где справедливость, там единство. А там, где единство, там благодать, там берекат. Чун вири сагърай. Так держать. Спасибо вам всем. Са поздравительный ихтилатар зазни кӀанзава. Конечно, и гъиле са кьвед-пуд йисан вилик чи хуьруьн къене квез чизвай гьихьтин обстановкаяр аваз гьикӀ авай тир хуьр. И буквально кьве йисан къене гзаф тир дегишвилер хьана чи хуьруьн къене. Ну, квез ам чизвайвал, Къазмайрин, Агъа СтӀал Къазмайрал чӀехи тир садик эцигна. Бедбахтвиле дишегьлидик цӀай яна кайи чи Сулейманан кӀвал са гъвечӀи вахтунда къене восстановить хъувуна. Хуьруьз хъфизвай рекьера 5-10 километррихъ агакьна Нариман Шамсудиновичан куьмекдалди асфальтировать авунва. Семья Абасоври чи хуьруьн къене чӀехи тир куьмекар гана. Гьам школадиз, гьам музейдин вилик. Аскеров Максима исятда гъиле спортивный зал ава эцигиз, гьамани мукьварал куьтягьна чна ачухда. Къе Абдулмежидоврин хизандини чаз ихьтин хъсан чпелай аманат туна. За фикирзава, и последний йисара кьвед-пуд йисан къене ам совхоз Герейхановаз физвай Къазахмедован турнирра, гьам Журалаеван турнирра чи хуьруьн футбольный командайри кьунвайди я сад лагьай чкаяр. За генани умуд кутазва, инал ихтилатарни Абдулмежид стхадини лагьана, чаз мировой уровеньдин футболистар хьунин чи рикӀин мурад я. Заз еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава къе и Чингиз стхадиз, вучиз лагьайтӀа кьвед-пуд вацран къене инал чӀехи зегьмет чӀугунвай инсан я, я марф, я мекьивал, я чимивал лугьун тавуна. Квез виридаз чандин сагъвал гуй. Куьне чаз и авунвай и хъсан подарок чна квез еке тир чухсагъулдалди тайинарзава. Сагърай, куь чан сагъ хьуй. Нубатдин продолжительный час чна гила им кьвед лагьай май исятда инал футбольный командаяр гъвада, чна чи спорткомитетдин руководитель Эфендиев Надира продолжать хъийида. Чухсагъул, чан сагърай, ассаламу алейкум виридаз. Заз къенин юкъуз квез виридаз мубарак ийиз кӀанзава къенин сувар ва къенин ахъайнавай ихьтин чаз спортивный поле, чаз ахъайнавай инсанриз виридаз мубарак ийиз кӀанзава, чухсагъул лугьуз кӀанзава, чаз чи аялрихъ агалкьунар хьуй лугьуз кӀанзава. Но исятда чна гьазурнава ихьтин кьве команда, исятда инал чпи са къугъунар ийида, квез къалурда ихьтин поледал гьикӀ къугъвазвайди ятӀа, вуч ийизвайди ятӀа чи футболистри гъвечӀи. Ша, буюр, Аха муаллим, гьазурвал акуна хьизди, аялар акъуд инал, къугъурай, чпи къугъунар къалурай. А так куь кӀвалера берекат хьуй, сагъвал хьуй, гьуьрмет хьуй. Квез ишлемишдай сагъвал акурай, чан сагъ хьуй вирида. Гила явашдиз чун а патаз экъечӀда, инал чаз чна футбольный командадиз гьанлай килигдайвал гьазурвал аквада. Куь чан сагъ хьуй, квелай виридалай Аллагь рази хьуй, квез чухсагъул, гьамишанда ихьтин шадвилер хьуй квез. Чаз кьве мугьман, чпин ихьтин предварительный, короче, абур къалурдайвал. Ханни Замиран тӀварар. Аялар, къачу гьабурулай пример, хьухь ахьтин футболистар, жонглёрар, квехъ Аллагьди сагъвал гурай. Вперёд, давай. Ребята, мы вас ждём. Показывайте ваше шоу. Команда «Кавказ» наш! Салам! Команда «Игит» наш! Салам! Капитана, капитана, давай! Тадимир, Тадимир!